luoch bríd sé seachtain ó hin. Mar sin ní leanta hí puinte hí gine bheith tógaint clainne le Ghaeltacht sa Ghaeltacht ach tha sí ní cholíonn sí mór an ach tha mí dana hásta go bhfuil sí linn. Andrea Palandri san an dumsa, Helen Licé má fáirtí agus bríd ar níon, I dálacha sé mé ó rúchas. Heis muid le chéalaí le béarla agus rinne muid ciniú timpúir an Gaeilge chéalaí. Mar sin bhí sé cinál go nádara go meid na géirí Gaeilge a bheith goin linn ar gláán. Táimid a brathir a bobbal chun rudí bhúine chuin an tam Gaeilge agus duine an pobl sin. Pobl muintir na Gaeltachta an hacúil. Stochan nuair I chéan siad daoine go dastíon bhtha an Ghaeltacht bhúine dá leanaí agus an chlána tógaint le Ghaeltacht tugann an pobl sin agus tastíon bhtha cabhróilethe agus hamid a fáil cinál bhfuil mhuintir san áit, ní muintir Helen san áit, hamid a fáil lán tacaíocht ó mhuintir na háite. Is I rud atá wen le híb díide ó hiúna teanga go meid sé go nádartha cí go me canúnt na háite cí go me seansa cí is I rud nach bhfuil a gain ag an tuismitheoirí Gaeilge bheith cí ón gníomháin agus is I bheith mar fart chun phobal an seo agus bhfuil sa go bheithna cailín Gaeltachta is I nach. Sinné, stocha agus go meach teachtacha ar éireacht na tíre, ar éireacht na Gaeltachta má tógtar le Ghaeltacht ní chuir tú an nachan. Speisial go nó big seansa go dhéanamh, ní big an doras an oscailte go deo. Sinné ar rud a habhain, íthúirte.